menilin gitu Wis. Itu tarikannya. Ih. Terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi pemirsa sama kita di Tapak Cipicung. Biasa yang awal-awal ada Pak Uyung. Pak Uyung. Lihat lubangnya Pak Uyung. Lubang oversis ini mah. Mantap ini Pak Uyung. Salam-salam dulu Pak Uyung ya. Yalah, salam-salamnya buat Acun Daplok. Bus buat Dik-dik di Cisaga. Buat Kang Jongjon, Kang Alek Akbar, terus buat Asep Kosasi, Deden di Cianjur, buat Yuwawan SS, Indra Permana Oge, terus Hendra di Bandung, Ade Nanu, Kang Tamirun, Adrat Sudajat, Ogi Mahesa, sareng teh di Belut. Ya, cekakeun heula pemirsa lah, dicobi. Kita coba pemirsa. Wis, mantapnya Uyung tuh. Mantap ini pemirsa, lihat lubangnya tuh. Lumayan Uyung. Lumayan mantap. Perawanan ini mah. Babon ini. Kayaknya babon pemirsa ini. Kelihatan dari lubangnya tuh. Mantap. Beton Cobalah angkat pelan-pelan. Wis, mantap perlawanannya pemirsa. Banyak badak yuk. Babon ini pemirsa. Wis, kalem we Poyong. Santai. Belanda masih jauh. Cuman dingin pemirsa, ini lagi hujan. Baru beres. Aduh, tahan dulu lah. Mantap. Mulai menyerahlah kau. Oh iya, buat Kang Salman Nur Said ya. Santai Pak Uyung, santai. Kalau lumayan pegal pemirsa. Tarikan belut babon nih. Coba lihat pemirsa. Mantap jadi sekilo. Aduh, dingin pemirsa sampai bergetar, lihat. Aduh. Wis, mantap. Ayo Pak Uyung. Tahan Pak Uyung. Sampai pegal katanya. Mantap ini pemirsa. Badak bisa jangan. Pasti kelihatan. Pasti besar ini. Hati-hati Pak Uyung lah. Santai aja. Aduh, cuman ini nih, tangan saya bergetar pemirsa. Jadi ikutan bergetar. Mungkin karena dingin ini ya. Bis hujan. Kita lihat nih samanya nih. Buset. Babon pemirsa. Mantap pemirsa. Pak Uyung memang mantap nih ya. Aduh. Lihat pemirsa. Kurang lebih ada di 8 on kalau salah nih. Segede gini tuh ya. Aduh. Tapak Cipicung selalu mantap. Iya, sip lah. Assalamualaikum, dilanjut lagi.
sama Krisneni lagi strike pemirsa. Kita coba pemirsa ya. Ya, lubangnya tuh. Wis. Kita coba. Wah, resort yung. Resort. Ayah. Wis. Wis. Is. Santai. Anjis. Wis. Lah. Wis. Spesial kena lagi mah. Spesialin lah. Ya kalau usaha. Kang Obare sudah metot. Terus kau ka ade baru Menilino gitu Wis. Tertarikannya. Ih. Terus kapan dapat semut dago ka prajurit metot kang urang sela abuk fishing FJ fishing terus deui ka sahanya bukan malah kumkas daena ye ieu mah da serius euy wis kang risi ketang tah hilap teh selami kang riri na oge wah mantep oyeng Santai lah, ada jauhan santai. oyeng ada jauhan ya Halo. Eksa sabar pemirsa ya. Ngadepin bulut besar mah. Soalnya pasti gaduh. Wis, aing bae. Wis. Wah, mantap weh. Eta pieu. Wis. Lihat tuh, tarikannya ya. Santai. Aduh, kumaha ku ujung dia. Wis. Rekor imah euy. Menemukan gitu ya. Wis. Mangklibo. Wah, mantap ini euy. Kang Riri. Sis. Wah, Santai. keren euy. Aduh, sampai pegal pemirsa euy. Ya, udah dipaksa. Gede. Disasar tuh. Jero yuk. Sasiku gitu ya. Kayak cing. Wis, metot yung euy. Sampah yung.
Wah, sampah euy. Wah, meulah yuk. Oh, palingan. Ngelawan patok. Gimana euy? Yung balik bukan berarti ya. Ini posisi pemirsa. Mas pegal euy. Wis. Wis. Wah, Di beku. wis. Mantap euy. Wis. Mantap terus euy. Nah, Ya. wis. Is. Sebesar apa nih? Payung dia. Wis. Gede. Wis. Kan ya. Santai. Ya Allah, hese euy. Wis. Wah, terus metot euy. Wis. Walah. Tot. Tarik terus. Ayolah. Harus sabar. Wah. Susah pemirsa euy. Mantap. Ulah. Tenang. Ya. Gado itu ini. Harus tenang. Kita sabar. Dah. Is. Walah. Mantap. Wes. Terus. Tarikannya sangat kuat pemirsa nih. Wah. Wis. Wis, mantap ini. Ayolah, nyerahlah kau. Wis. Bahaya maya. Cek. Ayolah, menyerahlah. Wish. Babon pemirsa, babon. Lihat nih. Lihat nih. Lah. Tapak cipicing mah. Mantap pokoknya mah. Paceng dah. Babon. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.